Salude a totus e benevènnios a su Telediàriu. Aperimus chin sa crònaca e chin s'omicìdiu de arbeschende a custu manzanu in sartu de Lòcula. Sos mortos sun duos allevadores, Giuseppe Ruju, chimbantanob'annos de Lòcula, e su teracu suo, Pietro Secchi, chimbantatres annos, chi istabat in Oniai ma fit de Garteddi. De sa disgràssia si nd'est abizadu a sas sete custu manzanu un'operaju forestale, chi at dadu deretu s'allarme, a su locu sun suprios sos carabineris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro, cumandados dae su colonnello Simone Sorrentino, de su Nùcleu Investigativu de sa Cumpannia de Thiniscole, cumandada dae su tenente Andrea Senes, sos militares de sas istatziones de Irgoli e Garteddi, sa Politzia de Istadu. S'impostada est istada fata de sicuru a ora de sas chimbe de manzanu in localidade Monte Lòcula ube Ruju aiat su cubile. Sos mortores, a cantu paret, fin duos a su mancu. An isetadu chi Ruju e Secchi s'esseren acurtziados a s'intrada de su terrinu de s'azienda de Ruju, a pacos chilòmetros dae sa bidda, e cando Ruju est faladu dae su fuoristrada pro apèrrere su cantzellu est istadu corfiu a conca dae una fusilada a palletones. Deretu a pustis est tocadu a Secchi, chi l'an mortu in intro de su furgone. Pro issu puru non b'at àpiu nudda ite fagher ca l'an fertu a conca. At fintzas chircadu de pònnere sa retromarcia pro si che fughire ma sos palletones non l'an lassadu iscampu. Sos carabineris an deretu sinzaladu su zassu, an fatu sos rilievos pro chircare de cumprèndere comente Sun andadas sas cosas, a su locu est arribadu fintzas su dutore legale e su procuradore capu Andrea Garau e su sostituto Giorgio Bocciarelli an fatu su sopralluogo. Sos inquirentes sun forrocande in sa vida de sos duos òmines pro chircare carchi elementu de profetu pro sas indàgines. A pustis de sos rilievos sos duos mortos sun istados beneitos dae su pàrracu de Lòcula. Presentes sos familiares issoro. Ruju non fit cojubadu mentres Secchi lassat sa muzere e duas fizas. Como sos inquirentes an a intèndere parentes, connoschentes e bichinos de pastura. S'ùrtimu omicìdiu in Baronia est capitadu in Irgoli su chimbe de làmpadas, un'allevadore de chimbantot'annos, Giovanni Maria Serra, mortu a fusiladas. Est capassu de cumprèndere su chi fit fachende e de poderare sas atziones suas. Fabrizio Manca, s'òmine de barantaset'annos de Siamaggiore, acusadu de s'omicìdiu de sos frades Roberto e Andrea Cuccu, trintoto e trintaduos annos, meres de sa Logìstica Alimentare SRL, de unu dipendente issoro, su contàbile Roberto Parcella, trintot'annos de Milis. Sa perìtzia psichiàtrica ordinada dae su gup de su Tribunale de Casteddu, Giampaolo Casula at istabiliu sa capatzidade de s'imputadu de afrontare unu dibatimentu. Sos tres òmines sunt istados mortos un'annu faghet a fusiladas e chin una lesorja in intro de s'istabilimentu de su zassu industriale de Villacidro in su Campidanu de Mesu. Sa cajone diat dèpere èssere ligada a s'iscoperta de ammancos in su bilànciu chi sos frades Cuccu aian minetadu de sinzalare a sa magistradura. Sa Giunta regionale at aprovadu una cabina de regia pro sas polìticas ativas de su traballu. S'organismu at a èssere ghiadu dae Franco Manca, ex assessore regionale de su traballu, chi at a èssere afiancadu dae s'assessore a su traballu, dae su Centru regionale de programmatzione, dae s'Agentzia de su Traballu, dae Insar, Bic Sardegna, Sfirs e Sardegna Promotzione. Sa cabina de regia est istada ammaniada gràssias a un'intesa intre su presidente de sa Regione Ugo Cappellacci e sos sindacados. S'at a dèpere interessare mescamente de sa riforma de sos Centros Servìtzios pro su Traballu, CSL Cesil, de sa riorganizatzione de sas atividades de sas agentzias e de sas sotziedades regionales in matèria, de s'atuatzione de un'ispètzie de istrategia de indiritzu pro sos zassos de crisi sichinde su modellu de cussa sutascrita pro sa chìmica birde de Portu Turres. Intre sas àteras cosas, sa cabina de. regia at a deper picare in gàrrigu sa chistione de sos traballadores in cassa integratzione, percursos de impreu e misuras de integratzione de su rèdditu, formatzione, promotzione de s'imprendidorialidade, chircare investimentos novos. Sa cabina de regia at a èssere coordinada dae sa Presidèntzia de sa Regione, at a dèpere deliberare misuras amministrativas e legislativas, a manera particulare in sa finantziària duamizaetrèichi chi an a dèpere rapresentare su pianu istraordinàriu pro su traballu. Sas propostas de sa cabina de regia an a èssere cuncordadas chin sas organizatziones sindacales prima de èssere aprovadas dae sa Giunta. A pustis de sas ùrtimas manifestatziones in prata e sos addòbios fatos, at nau su guvernadore Cappellacci, dande sa nova, torramus a apèrrere su diàlogu chin sas fortzas sindacales, chi an a dèpere collaborare a istudiare e a atuare siat sas atziones pro parare fronte a sas emergèntzias, siat cussas destinadas a promòvere oportunidades novas pro sas impresas, sos traballadores e sos territòrios de s'ìsula. A sa Sardigna serbin resursas de destinare a sas emergèntzias polìticas de interventu pro bocare a pizu traballu e mescamente mèdios adatos a agiornare sos traballadores chi pican sos ammortizadores sociales e a los fagher torrare in presse in intro de su mercadu de su traballu. A lu nàrrere est su segretàriu regionale de sa Cisl Giovanni Matta chi in s'ìnteri de s'addòbiu de oje in Villa Devoto at pediu a su presidente de sa Regione impinnos cuncretos pro sa riforma de sos servìtzios a su traballu chi an a dèpere dare securesa a sos operadores e eficacidade a su funtzionamentu. Si diat dèpere aplicare sas intesas sutascritas dae sa Giunta chin sos sindacados su bator de làmpadas de su duamizaedoichi e su sete de frevàrgiu sèmpere de su duamizaedoichi, at nau Matta. Sa Giunta, mancari a tardu che l'apat dau, est cumintzande a dare carchi risposta. Est una batalla difitzile, si si pessat chi sos traballadores in ammortizadores sociales in deroga sun trintamiza e fintzas a como sa risposta de sas istitutziones est istada dèbile, siat pro tutelare sa professionalidade issoro, siat pro garantire sa continuidade de su sussìdiu. E como nos firmamus un'iscuta. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli dal prezzo imposto sconto 50%. Dal 5 gennaio, giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 99. Torramus chin sa cronaca, promitin a unu disocupau unu traballu comente autista, si fachen dare milli euro pro pacare sos bullos e illestrire sa pratica ma a pustis non si fachen bier prus. Un'omine de barantatres annos de Cuartu e unu de barantot'annos napoletanu ma residente in Cuartu sun istaos Denuntziados dae sos carabineris de s'istatzione de Villanova pro trufa e càmbiu de pessone. Su malassortadu imbetzes est unu pitzocu de trintatres annos de Mamujada, abarradu chentza traballu in maju de s'annu passadu. Su pitzocu aiat dadu unu passàgiu a s'òmine de barantot'annos chi l'aiat ofertu unu postu de traballu bene pacadu. Prima de si ch'andare su trampista l'aiat finas lassadu su nùmeru de telèfono e unu nùmene frassu. Su mamujadinu in s'ìnteri abarradu chentza traballu e, sende-si ammentadu de s'oferta, at mutiu pròpiu su trampista pedinde-li si su postu fit galu a disponimentu e su traballu, comente bos podides. dies pessare fit galu disponibile. A pustis de carchi mese su pitzoccu est istau mutiu dae su cumpanzu de su malincreniu chi l'at garantiu unu postu de autista. Pro illestrire sas pràticas peroe s'at fatu dare milli euro e l'at fatu fintzas una fatura. Su mamujadinu a pustis iscrètiu at mutiu prus de una borta sos trampistas ma, aende ritziviu petzi rispostas pagu craras, in fines at presentadu sa dinùntzia a sos carabineris. Su pianu provinciale venatoriu duamiza e ùndichi duamiza e bìndichi est istadu aprovadu custu manzanu dae s'Assemblea provinciale. Sa Provincia pro programmare su pianu at interessadu sos comunes, sos assòtzios ambientalistas, venatorios e agrìculos de su territòriu. Pro mèdiu de addòbios pròpiu in su territòriu totus ant dadu su contributu issoro chin propostas e integratziones. Su pianu, at nadu s'assessore provinciale a sa Cassa, Cosimo Stara, est frutu de unu raportu de collaboratzione de sas partes interessadas chi ant traballadu pro ammaniare un'istrumentu bene assentadu tecnicamente, cumpartiu, chi at a indiritzare sa gestione faunìstica de su territòriu nostru chin s'obietivu de atuare sa salvaguàrdia e sa valorizatzione de sas risursas ambientales e faunìsticas e sa fruitzione venatòria de su territòriu. Segundu s'assessore Stara, tecnicamente est totu a postu, como tocat a sa polìtica e invitat totu sos rapresentantes de sos partidos a fàghere aprovare sas propostas provinciales in Casteddu e, cantu prima, si definat su pianu venatòriu regionale. Fintzas in Nùgoro est istadu celebradu su Safer Internet Day, sa zorronada dedicada a sa seguresa in su web chi interessat 90 natziones e totus in su matessi tempus. S'apuntamentu, arribadu a sa 'e deche editzione, est istadu ospitadu in s'aula magna de su Licèntziu de sas Iscièntzias Umanas e Econòmicu-Sociale Liceo Musicale, capufila, chi fit su capufila de sa rete de seguresa a sa cale aderin àteros istitutos de Nùgoro puru. Est istadu Pierluigi Sanna, responsàbile de sa setzione Politzia de sas Comunicatziones pro sa provìncia de Nùgoro, a faeddare a sos istudentes de sa seguresa informàtica. Carla Marchetti, dirigente iscolàsticu de su liceo, at coordinadu. Oramai, difatis, sos zòvanos colan tempus meda in rete, navigande in internet, ma Sa rete est che unu mare illacanadu ue s'acatan perìculos meda, trampas, furtos de identidade, bullismu puru. Su Safer Internet Day est istadu s'ocasione pro fagher connòschere dae sa boche de sos prepostos a sa seguresa e sa repressione de sos reatos informàticos sos perìculos chi si cuban in intro de sa rete e dare cussizos pràticos pro evitare de rùghere in farrancas de sos malincrenios. Oramai in cada de in cada mamentu de sa vida amus a disponimentu ordinzos informàticos de sos prus modernos chi impreamus in su traballu, in s'istùdiu, in su tempus lìberu e pro cussu est netzessàriu a si cumportare a manera curreta, a evitare de si che fichire in situatziones chi podent fagher dannu e pònnere in perìculu a nois matessi ma finas e mescamente a sos àteros. Paret chentza fine sa crisi de su cumpartu de s'edilìtzia in Sardigna, chi fintzas in su duamiza e dòichi at registradu una minimada de sos traballadores. In sos ùrtimos chimb'annos sos addetos sunt bintiduamiza e seschentos in mancu. Sos datos essin a campu dae sa relatzione de s'ANCE, Assòtziu Natzionale Costrutores Ediles, chi custu manzanu in Casteddu at presentadu su documentu. Est istadu Maurizio De Pascale, presidente regionale de s'assòtziu, a faeddare de sa crisi de su cumpartu. Sa crisi at corfidu a manera particulare sos traballadores dipendentes chi a s'acabu de s'annu coladu sunt su 32% in mancu. Prus bassa sa percentuale de sos autònomos, ma non pro cussu prus pagu preocupante. Sunt datos chi ghetan pore, at nadu Maurizio Di Pasquale. Sa situatzione est andende semper pejus. Intre sas cajones de sa crisi, in prus de sa crisi generale, s'ANCE ponet su patu de istabilidade e sas tropellas chi ponet. In sos ùrtimos annos in Sardigna sunt abarrados firmos 247 miliones de euro e, segundu s'ANCE, est dinare chi podiat èssere destinadu a pagare sas impresas. In Sardigna sa crisi est cumintzada in su 2007. Su nùmeru de sas impresas in procedura fallimentare in 3 annos est artziadu de su 55,3%. Pro su chi pertocat sos pagamentos de sa pùblica amministratzione, su tempus chi bi cheret pro sos traballos pùblicos in Itàlia est de duchentos e bintises dies, in Sardigna s'arribat fintzas a duchentas e trintanove dies. Su mercadu immobiliare puru est firmu, chin una minimada de su 43,5% in sos ùrtimos 3 annos. Segundu sos datos elaborados dae sas cassas ediles in sos ùrtimos 8 meses de su 2012 s'est registrada una minimada de sas oras traballadas e segundu s'ANCE su benidore no est pro nudda lucorosu e mancu in su 2013 sa situatzione econòmica generale promitit nudda de bonu. E como nos torramus a firmare un'iscuta. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio Vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La WIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te. Cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. In sas ses zorronadas de su campionadu de promotzione su risurtadu prus importante est su pareggiu de su Nugoro. Unu pareggiu, 2-2, arribadu chin sas retes de Falchi pro sos nugoresos e de Malori e Milo pro sos isulanos. Su Nugoro no est resissiu a difendere su vantaggio suo chin Silva Madalena e si ch'est fatta sichire a su cumintzu de su segundu tempus e si podet narrere chi est istada una binchida imbolada ca in su primu tempus s'est bida petzi s'isquadra nugoresa in campu. Ma s'isquadra allenada dae Sandro Acciaro no at tzediu, at gherradu fintzas a s'urtimu minutu e si ch'at ghiradu unu puntu de importu mannu pro si salvare. Su pareggiu de su Nugoro at permittiu a su Valledoria de recuperare 2 puntos e como duncas est a 11 puntos de distantzia. Sos tataresos difatis an bintu 3-0 in su campu de su Porto Rotondo e sichin a credere de che podere sichire su Nugoro a su mancu de poder difendere su segundu postu dae Sardara, chi però è at pareggiadu chin sa Corrasi Uliana in sa tres positziones Durgalese e Codrongianos an perdiu sa formatzione de Franco De Solis at perdiu in domo sua chin su Pasada 2-1. Usinese torrat a binchere chin su risultadu de 2-1 contra s'Abbasanta. Su Ghilarza sichit a artziare in classifica binchende chin su Codrongianos e como at 29 puntos est in sa 'e bator positziones. Su tempus malu at fatu rinviare duas partidas, Tonara Lanusè, Fonne Bittese. In su turnu imbeniente su Nugoro s'at a pasare, at a torrare in campu su 27 de frevarju chin su Codrongianos e chin su pareggiu de su Nugoro chin Silva Madalena su telediariu acabat inoghe pro custu sero nos amus a torrare a bider cras. Adios a totus.